Good morning, viewers khan. Aji la news shuru kuribo. Diphupar kidnapping laga case te jua kali ceasefire monitoring group laga head Lieutenant General Amarjit pra janaise ki Niki Sumi led NSCN-K laga group pra tu hoile ceasefire laga rules thaka tu bangaise koina koi ase. Jani pa hisab te etu khobor confirm kuri kena thaka tu hoile jua kali ceasefire monitoring group, NSCN-K aro local youth leaders khan majot te meeting lua piche te koise koi ase. Etu bi janaise ki Niki group pra tu hoile Dimapur Padang Pukhri te ceasefire office thaka etu bi misuse kurise koina koi ase. Jente etu nimite October 10 laga ghatna te kun khan involve thakise etu khan opor te action lobole faisla kuri loise koi ase. Etu logot NSCN Niki group khan pra bi galti kuri kena thaka tu manise koi ase. Aro October 10 laga ghatna te involve thaka accused khan ke dhuribole laga opor te tai khan pra bi modot kuri dibo koina koi ase. Aro dhuri paise koile tu police khan ke hand over kuri dibo koina enika tai khan pra likhi kena dise koi ase. Hoile bi etia jani pa hisab te jua kali laga meeting opor te youth khan pra tu hoile khushi napa laga janaise koi ase. Youth khan pra tu hoile meeting laga outcome opor satisfied nohoa nimite khushi napai kena jua kali rati tu hoile olop jhamala enika kuri kena ula uli thakise koina jani paise. Nagaland police khan pra etia involve thaka accused khan ke dhuribo nimite bisari shuru kuri dise koi ase. Aro huni pa hisab te police khan pra NSCN-K Niki office aro dusra alag locations khan te bi raid kuri shuru kuri dise koina jani paise. Etia Nagaland police khan pra October 10 laga ghatna te involve thaka accused laga naam ulai di kena thaka khan tu hoile SS Kilonser NSCN-K Khevini T Yepthomi 50 saal maiki aro tai logote saath kuri kena thaka Ilovi Kun Kimieto enika bi mate koina koi ase. Police khan pra etia accused duijon opor te cash reward rupees 50,000 dibole announce kuri dise. Aro sob manu ke request kuri kena accused duijon laga information khan paise koile tu joldi police khan ke report kuri dibole koi ase. Police koise ki information dia khan laga details khan tu share nokuri dibo koi ase. Mane lukai kena rakhibo koi ase. Etia jodi apni khan kunba hoile bi accused duijon laga opor te khobor paise, nohoile bi dikhi paise koile tu, etia screen te dali di kena thaka number khan te contact kuri dibole koise koina yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. The Global Naga Forum khan pra tu hoile Arunachal Pradesh government pra Naga laga naam tu tai khan state bitor te pra hatai dibole kuri thaka opor condemn kurise. Press release te forum pra janaise ki Arunachal government laga etu decision pra tu hoile tai khan state bitor te thaka Naga manu laga cultural heritage aro historical identity opor against kuri ase koise. Etu decision pra tu hoile khali Naga community laga rights chini lua laga ekla nohoi kena Indian constitution laga against bi jai ase koi ase. Global Naga Forum khan pra tu hoile etia Arunachal Pradesh te thaka Naga khan laga district Tirap, Changlang aro Longding jaga khan te Patkai Autonomous Council banai dibole kuri kena thaka. Etu bi poila 2004 laga saal te government pra under the leadership former Home Minister James Wanglat para banai dibole koina thaka opor te forum pra bi support kuri laga janaise aro koise ki etu tu hoile bishi bhal steps ase koina koi ase. Kile koile jodi Autonomous Council banai dise koile tu Nagas khan pra tu hoile nijor laga mamla khan etu te development side phale bi nohoile bi nijor laga identity aro culture khan bachabole laga bi etu khan sob nijor pra sai lobole pari jabo koina koi ase. Forum khan pra etia Arunachal government khan ke tai khan pra Nagas laga naam tu hatai dibo koina enika decision kuri kena thaka etu opor te aro bi ekbar bhabna kuri dibole koi ase. Aro kinika kuri kena Arunachal bitor te thaka sob community bitor te shanti aro bhal pra thakibole paribo etu opor te kam kuribole koise koina yate khobor kurina thaka apni ke janai di ase. The Nagaland Gorkha Association khan pra tu hoile Chief Secretary ke jua kali laga din request kuri kena Nagaland te thaka Gorkhas kun khan December 1, 1963 age pra thaki ase, tai khan ke indigenous inhabitants te count kuri dibole koi ase. Tai khan janaise ki 1970s laga saal pra Gorkhas khan tu hoile Nagaland te thaki kena ahishe koi ase. Etu bi British khan pra tai khan ke loi kena anishe koishe. Aro tai khan pra tu hoile alag alag district bishi te bohishe koi ase. Association pra etia ena koi ase ki Nagas khan pra tu hoile hodai Gorkhas khan opor te bishi bhal pra sai kena ahishe koina koi ase. Aro tai khan laga side phale pra bi Nagaland khan opor te bishi contribution mane modot kuri dishe koina koi ase. Tai khan pra etia point out kuri kena thaka te koi ase ki 1974 laga ekta notification te declare kuri di kena ase ki Gorkha community khan ke non-Naga indigenous inhabitants of Nagaland kuri di kena ase koi ase. Aro etu bitor te tai khan ke education side phale hobi, property hobi, industrial license khan hobi, nohoile bi loan khan hobi, etu sob laga rights khan tu dikena thaki ase koi ase. Hoile bi etu rights tu hoile khali kunba district like Kohima, Wokha aro Mokokchung district etu bitor ekla karne ase koise, aro dusra district like Dimapur, Chumukedima aro Niuland jintu Gorkha laga population bishi thaki ase, etu jaga khan ke chari dise koina koi ase. Mane etu jaga khan te etu rights khan tu dia nai koina koi ase. Etia RIIN, RIIN laga mamla opor te Nagaland government pra Gorkhas khan nimite cut off year 31st December 1940 kuri kena thaki ase koina koi ase. Jintu etu opor te Gorkha Association khan pra tu hoile khushi napa laga janaise. Kila mane dusra communities khan nimite tu hoile December 1st, 1963 kuri kena thaki ase koise. Etu nimite association pra etia government khan ke request kuri kena etu mamla opor te sai dibole koi ase, aro tai khan ke bi dusra tribe khan nishina same date te dali dibole koise koina ite khobor kuna thaka apni khan ke janai di ase. Khobor paise ki jua kali Wokha police khan pra tu hoile 31,49,800 dam laga drugs tu loi kena Wokha Town Council dumping site jaga pra cholai dise koi ase. Etia police khan pra cholai di kena thaka saman tu hoile khali ekta type laga drug ekla nohoi kena kishim kishim laga drugs cholaise koi ase. Aro jani pa hisab te etia cholai di kena thaka drugs khan tu hoile police khan pra 2020 aro 22 laga sal mojo te seize kuri bole pare laga thakise koina enika ite khobor kuna thaka apni khan ke janai di ase. Khobor paise ki Agriculture Infrastructure Fund, AIF laga opor te jua kali laga din Agri Expo Chumukedima jaga pra ekta program loise koina koi ase, aro etu program loa laga main maksad tu hoile post harvest losses komti kuribo nimite aro farming technology aro infrastructure khan improve kuribo nimite ase koise. Etu post harvest losses tu ki koi ase koile tu kheti khan kuri kena dhan khan ulai lua pichete etu dhan khan tu loi kena market te loi jai thaka time te nohoile bi storage khan te rakhi thaka time te nohoile bi handling khan kuri thaka samay loss hua laga etu khan komti kuribo nimite tu jua kali etu program tu loise koina koi ase. Etia jani pa hisab te Ministry of Agriculture and Farmers Welfare Joint Secretary Samuel Pravin pra tu hoile enika koi ase ki through etu scheme bitor te ami khan state Nagaland khan nimite rupees 230 crore allocate kuri di kena, mane poisa tu rakhi di kena ase koina enika ite khobor kurina thaka apni khan ke janai di ase. Aji laga khobor tu imane thakise, aro video khushi paise koile tu like aro share kuri dibi na, etu bi apni khan ke janai di ase. Thank you.